Mae Tegwen wedi gofyn os o'n i'n deud rhyw air bach o groeso i chi gyd heno. Da ni gyd ar Zoom, dwi'n meddwl bod yna'n tynnu at 10 o'na ni yma, dwi'n meddwl, os dwi wedi gweld yn iawn, ar ddiwrnod y llyfr, sef nos Iau, Mawrth y 6 2025. Da ni wedi dod at yn gilydd i wrando ar Iona Ifans o Tan Lan, sy'n aelod ffyddlon o gangen Panditudur. A mae'n mynd i sôn am 3 bag diddorol o'i heiddo. A'i rheina chi, os ydy'r enw Tan Lan yn canu cloch i reina chi, ia, hi ydy mam y canwr Alun Tan Lan. A rhag ofn bod neu rei ohonach chi ddim yn siŵr lle mae pentre bach Panditudur, pentre bychan Cymreigaidd a gweithgar iawn, ddim yn bell tu allan i Larws ydio. Wan ar gais Iona ei hun, dwi ddim am ddeud dim byd mwy amdani hi wrthach chi, achos mae gen i rhagofn i mi gymryd darn o'i sgwrs i dwi'n meddwl, fydd hi'n deud chydig amdani hun yn ystod yr sgwrs. Felly, efo hynna bach o eiriau, gawn ni weld a chlywed dipyn o hanes y 3 bag sydd yn ei meddiant. Croeso cynnes i bawb ac yn arbennig, croeso cynnes i chi Iona. Wel, diolch yn fawr iawn i ti, Haf, am y geiriau caredig. Fel nes di ffonio fi pnawn mo, ni'n eistedd mewn caffi'n Llanrwst efo'n ffrind pan nes di ffonio, deud chydig bach o beth amdana ti. O, na, meddwl mi, deud gormod amdana fi. Felly, mae'n diwrnod y llyfr, ac a fi'na wedi cael gwahoddiad i ddeud hanes y 3 bag ysgynnu. Dwi'n gobeithio nad oes neb sydd wedi ymuno heno ma wedi clywed yn sgwrsio blaen, achos dwi'n meddwl bod fi wedi bod rownd y rhan fwyaf o ferched y wawr yng Ngogledd Cymru hefo'r 3 bag yma sgynnu. Ac, wel, rhyw fath o hanes beth dwi'n hoffi wneud yn amser hamdden ydi o. Ac dwi'n gwybod peth neis ydi yr gair amser hamdden ynde. Mae rhywun yn meddwl, am yr holl bethau hyfryd sy'n ei wneud, felly. Beth yna, dwi wedi ymddeol o'n waith ers bron iawn i 10 mlynedd rwan. O'n i'n gweithio fel gweithwyr cymdeithasol yn yr Rhyl, o'n i'n gweithio mewn tîm iechyd meddwl ym Mano, felly nes i gael amser diddorol iawn. A nes i adael yn waith, ac achos o mam yn dal ati, ac meddwl, o'n i gael chydig bach amser efo mam, felly. Ond wyddwch chi be, mae mam yn 97 mewn rhyw wythnos. Mae'n byw adra ben ei hun, mewn tŷ 2 lloff. Mae'n mynd i fyny i lawr grisia fatha wiwar, ac dwi'n galw gweld hi bob dydd. Felly, bod fi'n meddwl bod gennau lot amser hamdden, dwi'n mynd lawr i Llanrwst i weld mam bob dydd hefyd. Felly. A mi oedd hi yn aelod o ferched wawr tan llynadd, a dydy hi ddim yn mynd rwan. Ond beth bynnag, dwi ddim wedi deud wrthi bod fi'n gwneud heno ma de. Felly dwi am ddeud hanes 3 bag, a dyn y bag cyntaf dwi am sôn am, ydy'r bag cerdded ma. A mae Tegwen wedi gweld y pâl bach ma'n hongian ar tu blaen gynnau. A be di hanes y pâl ydy bod y merch i wedi rhaid sach gerdded i mi i ailgylchu. A pwodd yn hongian ar y sach, ond y pâl druan. Ac o'n i'n gwybod o lle oedd y pâl wedi cael ei brynu i un o'r plant, a dyn wrth gwrs oedd y pâl a'r bag yn mynd i gael ffling, a dyma fi'n achub o. Felly mae hwn yn cael dod efo fi ar bob taith dwi'n mynd arni. Dwi'n aelod o Gymdeithas Edward Llwyd sy'n 99. Dwi'n yn gwybod os na rhywfaint o'na chi yn aelodau hefyd. Nes i ymuno yn Eisteddfod Genedlaethol Llanrwst yn 89, felly mae hynny 35 o flynyddoedd yn ôl. Felly, da chi'n gwybod faint o filltiroedd dwi wedi gerdded ers hynny. A dyna dwi'n neud bob dydd Sadwrn, byddai'n pacio'r bag yma ac yn mynd allan i fwynhau yr awyr iach, byd natur, ac yn, wel, da ni'n cadw ffit a dweud y gwir wrth fynd am dro. Ond da chi'n gwybod be, o'n i'n falch iawn o glwad bod cinio'r llywydd dydd Sadwrn nesaf yma, bod na bosib mynd gyda'r nos, achos dwi'n wedi bod yn mynd i cinio'r llywydd ers rhai blynyddoedd, am bod fi'n mynd allan i gerdded ar ddydd Sadwrn, felly o'n i'n falch iawn bod na bosib mynd gyda'r nos, felly dwi'n cael mynd i Rhuthun i gael swper ar ôl cerdded dydd Sadwrn nesaf yma. Ond o'n i'n mynd i ddeitha chi,
be sgynnau yn y bag. Dyna ni'n mynd i wneud, dangos be ydw i yn gario hefo fi yn y bag. Ac yr unig beth dwi'n gorfod roi yn y bag ar fore dydd Sadwrn ydy'r bocs bwyd. Ac dwi'n rhaid motal ddŵr. Fel da chi'n gweld, dwi wedi bod yn y Steddfod lawer gwaith ac wedi cael tomenni o boteli gen y bwrdd dŵr. Ac wedyn, mae hwn gyda fi. Pe byddai'n gofyn, be ydych chi'n meddwl ydy hwn? Wel, hwn ydy'r mats gyda fi i istan efo i gael y bwyd amser cinio. Felly mae hwnna gyda fi. Ac menig, mae gyda i fenig yn y bocad yna. Ac wedyn, yn y bocad tu blaen yn fan hyn, mae gyda fi eli haul, peth bwysig gan obeithio a byddan ni'n cael haul cyn bo hir. Mae gyda fi chwistrell i reid i arbed pryfid y fan hyn, achos mae gyda ni daith yn mynd gyda'r nos yn yr ha, a mae hwnna yn cael ei gadw yn y bag. A wedyn mae gyda fi yn sbiendrych, a fel ydych chi'n gweld, mae bob peth mewn bag plastig gyda fi, achos mae'r sbiendrych yma yn reit newydd o dyd y gwir, i mi fedru gweld pethau da ni weld ar y daith. A bag plastig arall yn fan hyn, hefo menig a sana sych i fewn yn efo. Ac yn y bocad tu blaen, mae gennau'r hylif dilo. Mae gennau bocs o ffensir rhag ofn, bod gennau siop rhywbeth i bita ar y ffordd. A be arall gennau fan hyn? Bisged sbar rhag ofn fan hyn. Cos rhag ofn i'r daith fynd yn hirach na be oedden ni wedi feddwl. Ond am bo hi'n ddiwrnod y llyfr, o'n i'n meddwl, sy'n ni'n sôn am y llyfrau gynnau hefyd. Da ni newydd gael taith bythefnos yn ôl, wnaethon ni gyfarfod yn Aberogwen a cherdded ar hyd y ffordd o Aberogwen i Abergwyn Gregin, a taith gwylio adar oedd hi. Ac o Ben Stammers yn arwain ni, a mae o'n gweithio i Ymddiriedolaeth Natur Gogledd Cymru. Ac wedyn, wrth gwrs, oedd o ac oedd y sbiendrych pob yn edrych yn broffesiynol iawn, gan gynnwys fi'n hun, hefo'r sbiendrych am yngwddol, a wedyn, wrth gwrs, pe oedd o'n dangos adar i ni, a wedyn, wrth gwrs, y gynnau lyfr, hefo fi, llyfr adar fan hyn. Ac wedyn, pe oedd o'n deud enw'r adar oedd rwy'n yn chwilio i edrych be oedden ni wedi weld. Ac llyfr arall sydd yn ddiddorol iawn ydy y llyfr Blodau Gwyllt. Achos rwan, wrth gwrs, mae'r blodau yn dechrau ymddangos. Mae'r llygad Ebrill, yn ei blodau ers rei wthnosa, ond bod yna fwy o glwstwr yn y cloddiau yn rwan. A dydd Sadwrn dwytha, wnaethon ni gael taith yn Erddig, na i sôn mwy amdan y daith yna wedyn. Ond yn Erddig, a dyn oedden ni'n mynd drwy'r goedwig a Iona fanno, ond clwstwr mawr o blodau'r gwynt, a heini oedd y rhai cyntaf mi weld leni, clwstwr mawr ohonyn nhw. Felly mae'n ddiddorol pe mae rhywun yn gweld rhyw flodyn a rhywun yn siŵr ohono fo, bod rhywun yn cario llyfr neu edrych ar ôl cyrraedd adra hyd yn oed, os ydy rhywun wedi tynnu llun o'r llyfr efo blodau gwyllt. A llyfr arall byddai'n gario hefo fi, ydy'r llyfr, yn enwedig pe mae'n ddod yn mis Hydref, da ni'n mynd am dro ar daith ffwng neu fadarch, a dim mae gennau lyfr fan hyn, llyfr madarch ydy hwn. Ac pe mae'n dod yn mis Hydref, mae yna gymaint amrywiaeth o fadarch i'w gweld bob lliw ac enwau diddorol iddyn nhw. A mae pobl yn deud, wyt ti'n gwybod be wyt ti'n medru ddita, lle? Ac ydyn, o'r atab ydy, fedrwch chi fita bob un waith. Dyna fo. Felly, neb deud dim mwy am hynna. Ond, felly, mae hynna yn lyfrau da i fwynhau ar ôl cyrraedd yn ôl, ar ôl bod ar daith. Ond hefyd, efo Cymdeithas Edward Llwyd, 20 pence mae o'n gostio am ymuno hefo'r Gymdeithas. Felly, dwi'n rhoi rhyw hysbys i Gymdeithas Edward Llwyd tra dwi'n wrthi. Ac da ni'n cael 2 gylch lythyr y flwyddyn. Un yn dod allan, newydd ddod allan ma hwn rwan yn mis Chwefror, ac wedyn da ni'n cael un arall jyst cyn y Steddfod, a mae'r cylch lythyr yn llawn o hanes teithiau, lluniau, lle da ni wedi bod ag ati. Ac mae gennym ni 2 taith bob dydd Sadwrn,
un yn y Gogledd-ddwyrain, Gogledd-orllewin, ac hefyd da ni efo taith yn y de. A dwi'n gweld bod Amanda di rhaid yn fanna hysbys da iawn ti Amanda, achos Amanda di trysorydd ni, a mae'n gweithgar iawn i ni. Diolch yn fawr iawn i ti am hynna. Felly mae'r cylchlythyr, ac hefyd mae gennym ni'r naturiaethwr, a hwn yn llawn o erthygla am fyd natur, erthygla diddorol iawn. Ac wedyn mae hwn yn naturiaethwr Dafydd Lewis ydy'r golygydd fan hyn, a Gwyn Roberts o Gaerdydd sydd hefo'r cylchlythyr gyda ni. Felly dyna ni hanes yr ddau gylchgrawn os gyda ni. Ac disadwedd dwytha, fel o'n i'n deud, oedden ni'n erfig yn crwydro. Ac bod chi'n meddwl o'r du crand ar werfi, ond be o gynnau oedd gyda fi da cynnad i hel yn y papur newydd. Ac da chi'n gwybod, mae'n bosib cael y tocynna yma sydd yn gadael i bobl fynd i fewn i wahanol lefydd yn rhad ac am ddim. Ac wedyn dwi'n rhaid y cynnig, fatha rhaid taith yn erfig wrsos dwytha, ac wedyn bod na da cynnar gold ar gael. Ydyn os oes na rhywun ddim yn aelod o'r ymddiriedolaeth genedlaethol, mae'n gyfle da i fynd i weld rhywle. Ac wnaethon ni gael spec rownd yr ardd i ddechrau cychwyn a gweld fel mae'r datblygu a'r tacluso sydd eisiau wneud. Ac wedyn wnaethon ni gael taith hyfryd iawn achos mae yna daith yn erfig, rhyw 4 milltir o gwmpas y stad wedyn. A drwy'r coedlanna ac ati a dyna lle wnaethon ni weld y blodau gwynt. Disadw nesaf yma, mae gennym ni daith ym Mhentra Foelas, ac wedyn edrych ymlaen am honno, a wedyn byddai medru fynd i Bentra Foelas, o'n i'n meddwl, rach newid y dillad efo fi, newid yn y car, cyrraedd y swpar, merched y wawr yn rhedyn gyda nos. Felly dyna di'r cynllun beth bynnag erbyn disadw nesaf. Ond hefyd, mae yna gymaint o grwpiau cerdded yn does, ac ar ddydd Mercher cyntaf bob mis, mae yna griw o ferched ar enw Merched Dydd Mercher, mae yna enw da iawn. Merched Dydd Mercher yn cyfarfod unwaith yn y mis, ac wedyn mae yna ferched o Sir Fôn, mae yna ferched ochr Gaernarfon, ac wedyn mae yna rei o'na ni sydd o Ddyffryn Conwy wedi ymuno hefo'r criw. Ac ddoe oedd y diwrnod oedden ni'n cyfarfod, ac oedden ni'n cyfarfod yn Llanberis. Ac fe nath tair yna ni, ond mynd i Fetws y Coed o Lanrws, mynd i Fetws y Coed, dal y bus fanna, a wyddech chi be, oedd ni gael double-decker i fynd i Lanberis. Wanwyl, oedd oedden ni'n mynd i fyny Pen y Pas fanna yn y double-decker, oedd na dipyn o olygfa. Ac wedyn oedden ni'n dal yn gwynt oedd fynd i lawr wedyn o Ben y Pas, achos nath a lori fawr ddod i gyfarfod y double-decker, ond mi nathon ni gyrraedd yn saff, a wnaethon ni gael taith hyfryd iawn yn Llanberis. A mynd i fyny am y castell, ac wedyn wnaethon ni groesi'r ffordd wrth yr gwesty y Victoria, a mynd drwy'r goedwig, a cyrraedd Caffi Steffan. Dwi'n gwybod, chi'n gwybod am Caffi Steffan ar ôl yr all, na i fynd i fyny. Oedden ni wedi gwneud rôl lwybr drwy'r goedwig, felly doedd o'n wedi bod yn anodd ofnadwy. Ond wrth gwrs yn Caffi Steffan, o gathon ni de a choffi a bara brith a chroeso hyfryd. Ac wedyn, ymlaen yn ni wedyn am Cwm Brwynog a gweld yr adfeilion y capal ag ati. A oedd hi'n chwsu yn ofnadwy, o'na andros o wynt ddoe. Ond beth bynnag, wnaethon ni aros, wnaethon ni ffindio lle i gael yn cinio, cysgod y fanno. A dych chi'n gwybod beth wnaethon ni wedyn? Wnaethon ni lawr i Lanberis, a wnaethon ni fynd i'r Caffi Melyn i gael panad arall. Felly gaethon ni ddiwrnod wrth y bodda. Felly mae mynd allan i grwydro, cerdded, a chymdeithasu dydy, dyna di'r peth. A mae'r merched bydden ni'n gyfarfod. Da ni'n mynd i gweld nhw eto am fus, a mae pob yn rhoi croeso i'w gilydd mewn mis, achos da ni ddim yn gweld nhw am y mis yno. Felly dyna ni symud ymlaen i'r bag nesaf. Reit, y bag nesaf dwi'n wedi sôn am, da chi'n gwybod, hwn, pob efo un o hein, mae'n siŵr yn does. Wel, y bag yma fyddai'n ddefnyddio i fynd i'r llyfrgell i gario'n llyfrau. A heddiw, mi oedd gyda ni grŵp
darllen yn cyfarfod yn y llyfrgell yn Llanrwst. Mae gennym ni lyfrgell hyfryd ofnadwy yn Glastir yn Llanrwst. Ac heddiw, y llyfr oedden ni'n drafod oedd llyfr Bob Morris, Cysgod yn y Cof. Hwn oedd y llyfr oedden ni wedi ddarllen heddiw yma. Ac trafodaeth ddiddorol iawn achos sôn am yr 60au, 63, 64, mae rhai o'r penoda, ac wedyn oedden ni'n trio cofio pethau yn ôl i'r adag yno ag ati. Ac wedyn, be o'n i di edrych i fewn i hwn, a dwi'n gwybod fysa Bob Morris yn gwybod be o gynnau eisiau wybod, achos oedd o'n sôn yn rola bod wedi cael diod tango yn 63, a nes i fel, ta bod hwnna tango i yfad adeg hynny. Felly, wrth gwrs, peth handi ydi Google, ynde, a di'n googlo, ond da chi'n gwybod be, o tango wedi cael ei gynhyrchu gyntaf yn 1955, felly o Bob Morris yn berffaith iawn. Bod fi yn fatha ddim yn siŵr iawn o ddiffeithio fo'n gywir, ond mi oedden nhw. Dwi'n siŵr bod bob un ffaith yn y llyfr yn hollol gywir, achos na hanesydd o fri ydi Bob Morris. A mae yna sôn, dwi wedi clywed rwy'n yn dweud, bod lyfr arall gyda fo, ffuglen arall, ond bydd hwnnw'n ddiddorol hefyd, mae'n siŵr. Ond mae'n grŵp ni yn Llanrwst yn y llyfrgell yn cyfarfod unwaith y mis. Da ni'n cyfarfod ar y dydd Iau cyntaf am 2:00. A'r gydyn mis dwytha, wnaethon ni gael 2 lyfr hunan-gofiant, wel na, gaethon ni 3 neu 4 llyfr hunan-gofiant i ddewis i ddarllen. A nes i ddarllen o'r un oedolyn gyn Melanie Owen, a hefyd nes i ddarllen Endaf Emlyn, Salem a fi. Felly, dwi'n meddwl y byswn ni wedi darllen y 2 yna fel arfer, ond am bod rwy'n yn perthyn i grŵp darllen, mae'r rhaid darllen y llyfrau'n rhaid. A wedyn dyna ydy un fantais o fod yn aelod, bod chi'n cael eich, bod chi'n gorod darllen rhywbeth nad ydych chi ddim yn ei ddewis fel arfer. Ac erbyn mis nesa, da ni'n darllen Madws gyn Sioned Wyn Roberts. Wel, mae'r clawr hwn yn hyfryd ac yn lliwgar. Ac mae'r tudalena, dwi'n gwybod os ydych chi wedi gweld hwn, a mae'r tudalena fel hyn. Da chi'n gweld nhw fel la. A mae'r tu fewn, mae'r papur yn fatha lliw hydden, dwi'n gwybod os chi'n mynd i weld o fel la. A mae yna lyniau falle yn efo. Ond mae'r tudalena, felly mae hwn, dwi'n gwybod sut dwi'n wedi gweld adolygiad, dwi'n wedi clywed dim byd amdano fo, ond mae'r ffaith bod o'n edrych mor lliwgar yn denu chi ato fo beth bynnag. Ond o'n i'n dweud chi, da ni'n cyfarfod am 2:00, ac wedyn da ni yn trafod am ryw 3/4 awr wrach, a wedyn mae myfanwy di mynd o fan i heno, ond o'n myfanwy. Ond myfanwy sydd yn gofalu am yr grŵp yn y llyfrgell hynny, a dyn tua 2:45, mae myfanwy yn codi ac yn rhoid y tegall ymlaen, a da ni'n cael panad ydyn rhyw fath o rhyw sgwrs anffurfiol wedyn i orffan ar ôl y trafod da ni'n neud. A ryw 2 blynedd yn ôl, dyma fi'n mynd a'n wyres Anni hefo fi i'r grŵp. Ac oedd Anni tua 10 oed ydy gynnu, mae siwr tua 2 blynedd yn ôl. A wedyn oedd Anni ista rownd y bwr hefo ni'n gwrando, ni'n trafod. Dwi'n mwyn cofio beth oedden ni'n trafod ydy gynnu. Ond beth bynnag oedd Anni'n gwrando, a wedyn, mes ydyn, mae myfanwy'n codi a mynd i reid y tegall ymlaen. Ac wedyn, o'n i'n cael panad y biscuit. A dyma Anni'n deud, wyt ti'n cael panad y biscuit bob tro ti'n dod i'r grŵp darllen? O'n i eisiau, o iawn, dan. A dyma Anni'n deud, pe dwi'n hen ynddo, dwi'n mynd i ymuno hefo grŵp darllen hefyd. O'n i'n meddwl, da iawn, gobeithio bydd i wedi darllen lot o bethau gyda ni. Wel, beth bynnag, da ni wedi bod yn darllen amrywiaeth o lyfrau. A rei misoedd yn dod, oedden ni'n darllen llyfr o'r enw Drws Anna. Ac Dafydd Apoloni sydd wedi sgwennu Drws Anna. Mae'r clawr yn dwyll yn hwn, mae'n llwyd ac yn ddu. Ond mae Dafydd yn byw yn Llanrwst. A mi gaethon ni sesiwn diddorol iawn, achos nath Dafydd ddod ata ni i wrando yna ni yn trafod a edrych be oedden ni wedi licio, ac oedd o'n sôn am sut oedd o wedi mynd ati i sgwennu'r llyfr. Felly oedd hynna'n sesiwn diddorol iawn. Ac un o'r llyfrau eraill da ni wedi ddarllen ydy llyfr Andrew Taylor yn ar Bobl y Cwm, wrth gwrs, ac mae o wedi sgwennu llyfr Pryfed Undydd, o'r llun o prym ar y tu blaen.
Storiau byrion ydy hwnna, wnaethon ni gael trafodaeth reit dda amdan hwnna hefyd. Ond un o'r awduron dwi'n hoffi yn fawr iawn ydy Aled Jones Williams. Ac o'n i'n clywed ar y radio pryw 'ma bod Aled wedi sgwennu rhywbeth sydd yn mynd i gael ei reid ar y radio sos nesa 'ma am 'i ŵyr bach 2 oed. Ffordd mae o wedi gwneud i Aled edrych ar betha'n wahanol am ni, bod o wedi cael bod yn daid rwan. Ond mae gennau lyfr arall efo clawr hyfryd efo hyn, a dwi'n yn gwybod os gyda rwy'n yna chi, dwi'n deud bod fi'n mynd i'r llyfrgell, ond da chi'n gwybod beth dwi'n licio hefyd, mynd i siop elusen, a byddai byth yn edrych ar ddillad, ond mynd ar y silff lyfrau byddai. A dyma fi'n gweld y llyfr yma bapuroli gyn Angharad Price, ond mae'r clawr yn hyfryd iawn iawn, sgrifa ydy hein. A nes i gael hwn mewn siop elusen am bynt, felly dwi'n gwybod ond rwy'n di ddarllen o a di reid o'n ar y silff ta be, ond ges i fargan yn prynu hwn yn y siop elusen. Ond dwi am ddangos un llyfr arall yn fan hyn chi. Dwi'n gwybod faint ohona chi sydd yn mynd ar y trip i Lerpwl efo Gary Wyn, ond mi ddoth Gary Wyn i'r grŵp hanas yn Llanrwst, wel, chydig o fisoedd yn dol wan, a da chofio gynno fo bocs i werthu llyfrau. Ac wrth gwrs, oedd ei lyfr o Cerdded Lerpwl y Cymru, ac mi nath y ffrind a fi brynu llyfr bob un. Ac yn dweud, fi rhaid i fynd i drio un o'r teithiau yma. Ac dyma ni'n mynd dechrau'r flwyddyn yma hefo cwmni bysys Arfonia am 1 noson i Lerpwl. Ac dyma ni'n aros, oedden ni'n mynd ar ddydd Sul, ac wedyn dyma ni'n syth bin, mynd lawr i'r caffi y Beatles i ddechrau cychwyn i gael panad, a dyn ffwr â ni gan ddilyn. Mae yna 4 taith yn y llyfr yma gen Gary Wyn, a dyn wnaethon ni gerdded 2 o'r teithiau mewn 2 ddiwrnod. Wnaethon ni gerdded prawn dydd Sul, ac wedyn cychwyn yn gynnar syth ar ôl brecwast i llun, ffwr ar ddwyn a ni wedyn. Ac wedyn dyma ni'n mynd ac yn gwneud taith arall ar y dydd Llun, a wedyn mae gennym ni 2 daith ar ôl de. Ond mae hwnna'n lyfr fyddwch chi wrth eich bodda efo'r hanes sydd yn y llyfr yma. Mae o'n anhygoel baint o Gymru o'na ac y dylanwad nathon nhw gael ar y fywyd Lerpwl yn y cyfnod. Ond rhyw mis dwytha, nath Dafydd Timothy ddod ata ni i'r grŵp hanes yn Llanrwst. Dafydd Timothy'n cadw siop Gymraeg yn Rhyl am blynyddoedd. Ac wedyn, oedd wedi dŵad i ddeud chydig bach o hanes i magwraeth yn Rhyl, a sut oedd wedi byw a wedi gweithio yn Rhyl. A dych chi'n gwybod beth nath o ddod ac osod ar y bwrdd, llond bwr o lyfrau am ddim. Wel, oedd o fatha nefoedd yn doedd. Cael dewis yn oedd wedi dweud, helpwch eich hun, medda fo, wel, da iawn. A wedyn nes i ddewis llyfr o'r enw Teisenau Berffro. Dydw i ddim wedi cychwyn y llyfr yma eto, ond be diod i casgliad o storïau byrion a enillodd y Fedal Aur yn Eisteddfod Genedlaethol Llangefni 1957, Gwasg G. Ia, Gwasg G. A dyna fo. Beth bynnag, hwn ydy'r llyfr dwi eisiau darllen nesa, dwi'n meddwl. Fyddai'n hyd, dwi'n meddwl, dwi'n yn drwchus iawn, felly dwi'n meddwl, ond o'r cyfnod, mae siŵr fydd o'n reit ddiddorol ydy cael ei sgwennu'n hanes y 50au. Felly, dyna ni dipyn bach o hanes y llyfrau yna. Ac dwi'n yn gwybod sut fyddwch chi'n dewis llyfr, da chi'n licio clawr, da chi'n licio llyfrau detectif, ond mae yna gymaint o lyfrau detectif yn cael ei sgwennu ar hyn o bryd yn Gymraeg. Ac wedyn, os a rwy'n yn argymell llyfr i chi wrach a dweud bod tria hwn, bod hwn yn un da. Ac wedyn, felly, dyna fo dewis anhygoel o lyfrau ar gael. Ac ar hyn o bryd, mae'r siop yn y Gymraeg Bys a Bawd yn Llanrwst maen nhw'n trio cael cyfran o dalwyr i ymuno hefo'r ymgyrch i achub y siop Bys a Bawd yn Llanrwst. Felly, mae yna gollad mawr pe mae yna siop yn
mynd ar werth ag ati a neu'n cael lawr. Felly yn Llanrwst mae'n ymgyrch. Felly rhwng y siop a'r llyfrgell, mae gennau gymaint o lyfrau fan hyn. Dwi'n dweud, fydd rhaid i mi fyw tan byddai tua 200, dwi'n siŵr, mwyn trio darllen yr holl lyfrau sydd gyda fi. Ond, dyma ni ta. Dwi'n mynd i symud ymlaen rwan i'r trydydd bag sydd gyda fi. A hwn ydy'r bag. Hwn yma'n hyn. Ac yn y bag yma, dwi yn cario llyfrau i fynd i sgwennu. Achos dwi'n perthyn i grŵp sgwennu yn Llanrwst. Mae'n ar y 6 ohonan ni'n aelodau yn y grŵp yma. Ac mi oeddan ni rei blynyddoedd yn ôl cyfarfod bob wythnos hefo Dwynwen yn bys a bawd. Ac oedden ni'n cyfarfod bob wythnos ac oedden ni'n sgwennu, darllen y stwff i'n gilydd ac wedyn cyfarfod a sgwennu mwy bob wythnos. Ond oedden ni'n mynd fawr pellach na hynny. Ond beth nag wrth gwrs, mi ddoth y cyfnod clo a pob peth yn newid i bawb yn do. Ac wedyn oedden ni'n dechrau cyfarfod efo Zoom, dyna sy'n wnaethon ni gyfarfod ac ati i ddechrau cychwyn. Ond beth bynnag, oedd y papura bro mae rhaid ar ôl y cyfnod clod, ond na ddim llawer o bethau yn digwydd. A be wnaethon ni gael cais gan papur bro, y pentan, y papur bro sy'n ei lawr yn ochr Llanrwst ac i lawr y glanna. Gofyn fysa ni licio cyfrannu stori neu ddwy. Ac dyma ni'n cychwyn, a nath y storis cyntaf ni ymddangos yn Ebrill 2021. Ac digwydd bod, oedden ni wedi sgwennu storiau micro, oedden ni sgwennu. Ac oedd y storis am y tebot, a dwi'n gwybod da chi wedi gweld lluniau tebotia yma. A be wnaethon ni anfon y storia, a nath pob bynnag oedd yn gofalu am y pentan, roed llun tebot wrth bob un o'n storia ni. A mae hynny'n mynd yn ôl ers Ebrill 2021. Wel, wyddwch chi rwan, mae bron iawn yn Ebrill 2025, a da ni dal i sgwennu storia i'r pentan bob mis. Ac da ni'n cyfarfod, a dyn da ni'n cael y drafodaeth fawr yma am be di'r testyn da ni'n mynd i gael y byn tro nesaf. O, da ni'n taflu syniadau at yn gilydd, ac wedyn weithiau da ni'n cael andros o syniad da, ond pe mynd yn amser sgwennu'r stori, mae'n andros o job weithiau. Ond myfanwy, eto, sydd yn gofalu am y dyddiad cau, am y myfanwy yn anfon i ni ac yn dweud, cofiwch bod i short stori ebyn dydd Gwenar, be bynnag fydd y dyddiad yn y mis. A bob mis, da ni yn sgwennu stori. A mis dwytha, wnaethon ni sgwennu, pob yn ni sgwennu stori, y botwm oedd y stori. A yn syndod sawl botwm mae pob yn bwyso yn ystod y dydd. A gydaethon ni amrywiaeth da iawn o storia. A wedyn, ebyn mis nesaf, da ni'n mynd i sgwennu am y bylb. Oedden ni'n eistedd rownd y bwrdd, da ni'n cyfarfod yn Llanrwst, yn gwesty'r Eagles a dyn, da ni'n gobeithio bod y bwrdd mawr yn wag i ni. Da ni'n mynd archebu noson, a byd mo'n troi fyny a gobeithio bod y bwrdd gwag yma i ni. A wedyn oedden nhw, ond ar rwy'n chi'n sôn am stori am ryw fylb, dyna ni syniad da mydden ni ar gyfer stori mis nesaf, y bylb. Felly, os byddwch chi'n prynu'r pentan yn mis Mawrth neu Ebrill, wrach fydd na stori, byddwch chi'n gweld 6 stori am fylbiau gwahanol. Ond, o'n i'n meddwl, da chi'n gwybod, sut nes i gychwyn sgwennu? Ac i feddwl, dwi yn y 70au byn rwan, sa chi feddwl, y bys gyda fi domeni o lyfrau wedi sgwennu a wedi cynhyrchu byn rwan. Ond mae gennau ofn a ryw tomeni o bapura mae cacwdd sgynna fi ar ôl lyfrau sgwennu a falle. Ond fi ddoes i ar draws hwn diwrnod o blaen. Ac dwi'n mwyn gwybod os oes yna unrhyw un o'n chi wedi bod efo rhywbeth tebyg i hwn. A bi oedd o, ond y Let's Schoolgirls Diary 1966 oedd o. Ac yn 1966, o'n i'n 20 oed. Ac o'n i'n cadw dyddiadur o'r sgwennu yn, eitha taclus. Ond dwi'n meddwl bod ni wedi cael yn ynghartra fi, oedden ni wedi cael trydan llawer iawn, achos o'n i'n byw ar ffarm. Ac, ond mi oedden ni erbyn hyn, mae rhaid bod gyda ni erbyn 66, o gyda ni drydan, achos o gyda ni deledu. A be dwi wedi gofnodi yn yr dyddiadur yma,
bob dydd Iau, achos da chi'n gwybod sut fath o deledu, o gynna ni teledu bach, du a gwyn o gynna ni, dwi'n gwybod i pob arall, o gynna neb liw, wedi gynnu, mae'n siŵr na gynnu 66, ond oedd hi'n deledu bach. Ond bob dydd Iau, da chi'n gwybod beth o'n i'n neud? O'n i'n edrych Top of the Pops. A dwi'n gwybod, Tegwen o ti'n rhy ifanc yn dweud ti fod yn gwybod hyn, ond ti'n gwybod, o'n i'n cofnodi pwy oedd yn rhif 1 yn Top of the Pops. Wedyn, o'n i'n meddwl, mis Ebrill, y 7th yn 66, oedd y Walker Brothers yn top. The sun ain't gonna shine anymore, oedd enw'r gan yna. Wedyn, wsos wedyn, 40, oedd y Spencer Davies Group, Keep on Running, a dim o siw fi'n rein, a chi fel dwi'n enwi'r caneuon, byddach chi'n clywed y caneuon yn eich pen. Ar y 21 o Ebrill, Dusty yn top. Ac hwn o'n i wedi sgwennu ar yr 8 o Ebrill, 1966. Dusty yn top. You don't have to say you love me oedd y gan. Speech day yn Rysgol. Dr Kate Roberts yn yr ysgol. 9 yn mynd i Gobowen. Dr Kate Roberts yn yr ysgol. A dyna'r unig beth o'n i wedi sgwennu o Dusty wedi cael ei henw i gynta o flaen Kate Roberts yn y dyddiadur yma. Beth bynnag, oedd hwnna, y dyddiadur yna pion i'n 20. Wel, mi nes i symud ymlaen, achos erbyn o'n i'n 15 oed, nes i gael dyddiadur fan hyn, 5 mlynedd. Dwi'n meddwl bod os yna unrhyw un o'r chi fod rhywbeth tebyg i hyn. Ac o gynnau glo yn efo, ac o'n i'n gloio, mae'r clo di mynd i fi rwan, ond mi o'n i'n gloio bob nos, o gynnau oriad bach i gloi. A nes i feddwl, tybed be o'n i'n neud ar Fawrth y 6ed? Chos dwi wedi sgwennu hwn, fel da chi'n gweld, mae o'n llawn sgwennu. Nes i sgwennu bob dydd am 5 mlynedd. Mae o'n llawn dop o sgwennu. Rhan fwyaf bethau, so ni'n medru rhannu nhw fo neb, dwi'n meddwl. Ond o'n i'n meddwl, mae hwn o'r gofnod digon digri fan hyn. Oedd hi'n Fawrth y 6ed fan hyn. Ac oedd hi'n ddydd Sadwrn yn 1971. Mynd i Gaer hefo mam a dad. Fed up ar gerdded rownd siopa, methu cael dim i wisgo, dechrau slimio pnawn. So mae rhaid yn 1971, nes i ddechrau slimio, a dwi'n mwyn gwybod be ddigwyddodd wedyn. Peth bynnag. Wsos dwytha, pan nathon ni gyfarfod yn yr Eagles yn Llanrwst, mae yna un yna ni'n trefnu rhywbeth fel bod ni yn sgwennu, rhywbeth trad ni wrthi, ac yn cyfarfod y lle. Ac wsos dwytha, nes i ddeud, reit, dwi eisiau chi gyd sgwennu'r rhestr o bethau sydd ganoch chi yn y wardrob a nad ydych chi ddim yn ei gwisgo nhw. Wel, o gyn neb isio eiliad i feddwl, achos oedd yr beiros yn chwirlio ar hyd y papur yn syth bin, achos dwi'n yn gwybod baint o'na chi sydd efo pethau yn eich wardrob a da chi ddim yn ei gwisgo nhw. Da chi methu cael gwarad yn nhw, dyn nhw'n ffitio wrach, ond da chi'n dal eisiau cadw nhw. Ac dyna fi'n deithio nhw, reit, sgwenna 6 peth, o gwna un o'r merched, nes o'n i'n medru llenwi tudalen gyfa, medda un o'n nhw, na, dim ond 6, sgwenna 6 peth. A dyn dyma pawb yn sgwennu, ac wedyn oedden ni'n darllen i'n gilydd wedyn, be oedden ni wedi adael ar ôl yn y wardrob a bod ni ddim yn ei gwisgo nhw. Beth bynnag, ar ôl hynny, dyma fi'n deud, reit, mae yna rwy'n yn rhoi cnoc ar y drws, medda fi, ac mae rhaid i chi gael gwarad â un o'r pethau yma. Ac dwi eisiau stori bach. Wel, mi wnaethon ni gael storis hyfryd mewn chydig bach amser a darllen nhw'n gilydd. A felly, rhyw hwyl felly da ni'n gael wrth sgwennu ac am mwynhau cwmni'n gilydd. Ac ydyn, da ni'n cyfarfod bob rhyw 6 wthnos ydyn rwan wrach, a dyna fo. Ond o'n i'n meddwl, hynna ma, i orffan, fyswn ni yn darllen rhyw chydig bach o'r storiad dwi wedi sgwennu chi, storiau meicro dyn nhw. A fi sy'n lwcus mis Chwefror yma, o'n Steddfod Melin y Coed yn y Llanrwst, ac o'n gystadleuaeth sgwennu stori meicro, a bi oedd y teitl oedd Siom. A fi sy'n lwcus nes i ennill, oedd y beiriad yn licio'r stori yma.
Felly dwi am darllen hon i chi. Siom. Cerddodd Alys fel peines i mewn i'r eglwys ar gyfer priodas ei merch. Roedd wedi cadw ei gwisg ddrydfawr yn gyfrinach, ond bron iddi golli pluen pan welodd Elsie siop elusen yn gwenu arni ac yn gwisgo ffrog yn union rhy fath o hi. Rwan ta, un o'r stori eraill nathon ni sgwennu ar gyfer, mae hyn yn y stori rhan fwyaf nhw wedi cael ei sgwennu ar gyfer y pentan, ac un teitl nathon ni reid un mis oedd Tatŵ. Roedd hi'n caru Geraint, ac mi gafodd datŵ ar ei braich, Ger forever. Ar ôl cael difors, bu'n lwcus i gyfarfod Gerwyn, doedd ddim rhaid newid y tatŵ. A mae hon, dwi'n meddwl bod y ddwy stori, mae hon yn rhyw stori sydd yn hanner gwir hon am y ddwy wires gyda fi. Y teitl y stori oedd Cariad fel y moroedd. Sgwrsio gyda dwy wires oeddwn, gan wrando arnynt yn rhannu beth oeddent yn ei ddarllen ar y pryd. Harry Potter dwi'n ddarllen, medda Nerys oedd yn 11 oed. Dwi'n darllen y Testament Newydd, medda Mabli oedd yn 7 oed. Nac wyt ti ddim, Mabli, meddai'r chwaer fawr. Dim ond darllen y geiriau wyt ti'n ei nabod wyt ti. Tybed pryd daw i ddarllen y stori i gyd, meddyliais. Mae hon yn stori, Sioe oedd teitl hon. Mae nhw'n storis byr iawn greu yn yno, Sioe. Bod y cyffin yn cymeryd ei le ar wal y bynglo, roedd lluniau'r wirion yn y fframia yn llawer mwy o sioe. Reit, un nos ola Leuad. Rhwygodd Sioned y tudalennau o grombil yr hen ddyddiadur ac anfyddodd mewn dror yng nghanol llanast y blynyddoedd. Taflodd bob un i'r tân gan weld y fflamau yn ei llarpio. Hen ddyddiadur o'i ei inctid pan oedd yn caru efo twm a Nigel bob yn ail. Geiriau wedi ei sgwennu mewn llaw fer, a hithau wedi anghofio ebyn hyn sut i ddarllen y sgribls. Gwelodd y cyfrinachau yn troi yn llwch wrth iddi eistedd yn ôl yn ei chadarfreichiau unig gyda'r lleiad yn goleuo'r gwagle. Teitl y nesaf ydy 20. Gwasgodd Dewi'r papur 20 pence yn dyn yn ei ddwrn wrth fynd i fewn i Aldi. Roedd wedi hen arfer gwneud yw'r arian ymestyn mwyn llenwi boliau'r plant, cyn byddai'r buddal nesaf yn cyrraedd ei gyfri banc. Pasiodd yn llwfr heibio'r silffoedd siocled ac anelodd am y tyniau beans. Mae gennau ddwy ar ôl. Reit, y nesaf yma ydy Hirddydd Haf. Ydy'r 99 yn neis, Mary? Lyflu twm, ond chydig yn oer, atebodd hithau wrth lyfr hufen iâ. Estynodd twm hances wen o'i boced a sychu ei cheg. Mae'r dŵr yn gynnes iawn, medda twm, gan symud ei draed nôl amlaen. Dwi'n meddwl fod na dywod rhwng bysedd yn rhaid i. Dwi wedi sefyll ar gragan, medda Mary. Paid o splasio twm. Eistedd yn yr ystafell haul yng nghartref gofal a welon oedd y ddau yn mwydo eu traed mewn desgil blastig bob un ac yn rhannu atgofion am Hirddydd Haf ers talwm. A dyma ni, dwi am orffan hefo stori Tân Gwyllt. Tân Gwyllt. Prynu panad i mi yn y tebod arian naeth twm a rhannu bwrdd a rhannu sgwrs. Gwelodd Doris Ann y ddau ohonom yn chwerthin wrth fwynhau'r coffi. Aeth y stori am yr affair
fel tân gwyllt o amgylch y dre cyn i'r ddau ohonom gyrraedd gwaelod o gwpan. Dwi'n gobeithio bod chi wedi mwynhau gwrando ar y stori yna. Ac dyma ni ddiwedd ar hanes y tri bag ac hanes yr diwrnod y llyfr heddiw yma. Felly, os oes gen rhywun o'na chi gwestiwn i ofyn i mi, neu drio atab, ond heblaw am hynny, diolch yn fawr iawn i chi am wrando yn y fi. Dwi'n ni'n os ne rhywun yn rhywle un o'r gwrandawyr isio gofyn cwestiwn i Iona cyn i mi ddweud gair o ddiolch wrthi. Ech chi ddad fudo os ydych chi? Na i ofyn cwestiwn bach syml te Iona. Fi'n gwybod bod chi wedi bod ar deithiau cerdded difyr iawn dros y blynyddoedd. Beth yw un o'r hoff deithiau cerdded? Hoff deithiau cerdded. Dwi'm yn gwybod. Ddoe pe fan ni fyny yn Llanberis, nath Mair oedd yn arwain ni, nath hi ddarllan cerdd Cwm Rwynog, a mae o bethau felly, mae rhywun yn cofio am bethau felly, pe fan ni fyny yn y top a gweld adfeilion y capel fel mae o rwan y lle. Mae yna jyst pethau bach yn digwydd ar wahanol deithiau. Ie, mae gweld a clywed yr un pryd yn serio peth yn y cod ti. Yndi. A dwi yn ddiolchgar Iona, pan o'n i'n treulio ysgrifennu canllawiau am deithiau cerdded, fi oedd Iona ymysg 7 o aelodau eraill yn help mawr, felly mae yna canllawiau gyda ni bellach ar gyfer pobl sy'n arwain deithiau cerdded, ond diolch o galon i chi am y cymorth yna hefyd, Iona. O'n i'n meddwl pan ydych chi'n sôn am yr oll lyfrau nes i gennych chi, beth sydd orau gennych chi i ddarllen wan? Ffuglen neu hunangofiannau neu... Os yna rhywbeth yn hoff neu ydych chi jyst yn darllen pob peth? Ffuglen dwi'n darllen rhan fwyaf, ia. Ond dwi'n darllen Cymraeg a Saesneg, fyddai'n darllen... achos dwi wedi darllen llyfr, mae yna wraig o'r enw Clare Mackintosh yn does yn byw yn y Bala, ac dwi wedi darllen rei o'i llyfrau hi, ac dwi wedi mwynhau hyn i fawr iawn, ynde. Ac, ia. Ond pan mae rhywun yn mynd i'r llyfrgell, mae yna gymaint o ddewis, a hefyd, wrth gwrs, trio mynd i brynu ambell i lyfr yn bus am fawd hefyd, lle trafod ei wrthi, ia. A Bethan Gwarnas yn sgwennu'n y Daily Post ydy, a mae hi o hyd yn dweud wrth ni am gofio prynu nhw hefyd, ddim ond mynd i'r llyfrgell ydy. Ia. Mae o'n incwm pwysig iawn i'r awduron yma, dydy. Yndi. Wel, dyna ni, os nad os gen neb arall. Mae'n edrych yn dawedog iawn ar bawb. Wel, gai gynnig gair o ddiolch te Iona. Mae wedi bod noson ddifyr. O'n i wedi bod mewn chydig bach o benbleth yn meddwl, beth gen bagiau i wneud efo diwrnod y llyfr? A rwan dwi'n gwybod bod gennych chi fag gwahanol i bob peth a llyfrau gwahanol i bob peth. A dwi'n syni at eich dawn chi efo'r straeon micro ne. Cos bod o'n i fach, rhyw fath o pan dwi'n siarad, o'n i'n cael llun gwmpasog ar waelod bob ysgrif neu stori. Achos dwi'n mynd rownd y byd i ddeud stori yn lle dweud hi'n syth fel ac yma. O'n i'n meddwl, wel, mae o'n beth mor glefar i wneud, ydy, deud pob peth mewn chydig o eiriau. Hynod o ddifyr. Felly, diolch yn fawr iawn i chi am noson, wel, diddorol a doniol a bob peth. Diolch yn fawr. Ydych ymlaen at weld eich stwff chi'n rwyl haf wan, ydyn? Gawn ni weld, ie? Dwi'n stopio recordio nawr, ond mae